Mae chwedloniaeth yn dweud wrthyn ni bod tarddiad y delyn o'r bwa saeth. Ac i mi mae hynny yn ddigon derbyniol, oherwydd roedd ffurfiau cynnar ohoni rhan fath ar bwa. Ac ydych chi'n gwybod, os tynnwch chi linyn yn dyn, ydych chi'n cael sain uchel. Ac os ydych chi'n ei ostwng o, wel, mae'r sain yn gostwng hefyd. Mae'r delyn hynna y gwyddon ni amdani hi yw gweld mewn amgueddfa ym Mharis, a mae hi'n 2500 o flynyddoedd oed. Fe ddwy o hyd iddi yn yr Aifft. Mae yna un hanes sy'n diddorol ynglyn â'r telynorion y cyfnod yma. Merched oedden nhw, ac maen nhw'n dweud bod y delynores druan yn cael ei chladdu yn fyw hefo'i mheistr. Rhyn fath ac oedd yn arferol gan yr Indiaid i gladdu ceffyl a chyfrwy ar ei gefno yn fyw hefo'i feistr. Wel, da ni'n gwybod mae telynau bychain oedden nhw rei cynnar yma ac telynau lledar. Ydyn ni'n cael cyfeiriad yn y Beibl yn aml iawn at y delyn, ac yn enwedig llyfr Brenhinoedd, a Dafydd a gymryd ei delyn ac a alarnadodd y alarnad hon am Saul ac am Jonathan ei fab. Da ni'n gwybod hefyd mae 600 oedd ar delyn Dafydd. Wel, dowch o'r fan yna i'r 10fed ganrif, ac mae'r delyn yn offeryn pwysig iawn yn y cyfnod yma. Yn wir, mae hi'n boblogaidd nes mae hi wedi mynd yn fwrn ar y wlad, a phob dig twm a Harry medru gwneud telyn ac yn medru chwarae telyn. A dyna'r rheswm pam ydyn ni'n cael yng nghyfreithiau Hywel Dda, mae tair telyn gyfreithiol sydd ei fod. Telyn y brenin, telyn y pencerdd a telyn gwrda. Ac roedd pris telyn y brenin a telyn y pencerdd dros gan ceiniog. Phan gofiwch chi bod mae grot oedd pris dafad, wel mae hynny yn cymharu yn dda iawn. Roedd y pencerdd yn bwysig, roedd yn fardd yn delynor, a roedd yn eistedd gosat i feistr yn ei wledd, roedd yn cael pob mantais neu mwy o fanteision na neb arall. Da ni'n dod wedyn i gyfnod, dynion wrth gwrs ddylwn ni ddweud, oedd yn y cyfnod yma'n chwarae telyn. Da ni'n meddwl am delyn fel telyn y nefoedd ac angylion o'i chwmpas i ac yn offeryn heddwch mewn gwirionadd ysbrydoli dynion i ryfel oedd i gan yr hen dywysogion. Wel, y delyn Gymraeg, sef y delyn deures, dyma'n telyn genedlaethol ni. Ac fel mae henw hi'n awgrymu, mae tair rhes o dan arni hi. Ydw i ddim wedi rhoi tanna yn arbennig ar hon heddiw, mwyn i chi gael gweld y tylla yma, lle dyla yr rhes ganol fod. Ac mae'r delyn yma'n cael ei chanu neu chwarad, pryd bynnag gair ydych yn ddefnyddio, yn unsain o'r tu allan, a'n llithro'r bus i fewn i ganu yr hannar noda neu'r hannar tona. Wel, dewch ni symud o fan yna rwan, a chofio bod y delyn y boblogaidd mewn gwledydd Celtaidd yn yr un cyfnod. A dyma chi delyn Geltaidd, ond wedi gwneud yn America, gan ŵr yr enw Clark, wedi dod drosodd i'r wlad yma ac wedi cael ei gwersi gan George Morley yn Llundain. Y delyn ddar ei ladd y delyn Gymraeg yn anffodus, oedd y delyn yma, y delyn Roegaidd o waith Sebastian Erard, Almaenwr, symudodd i Baris, ddaru wella ar y delyn single action a darganfod y delyn double action yn 1811. Mae Robert Griffith yn llyfr Cerdanau yn dweud y drefn yn arw nad oes na ddim telyn deures ar lwyfan Eisteddfod Genedlaethol Ffestiniog yn 1899. Ond y rheswm am hynny ydy dyfodiad y ddwy ddieithr yma, sef telynau wedi gwneud yn Ffrainc. Wel, yn yr 11fed ganrif ar 15, y dyfeisiwyd y delyn Gymraeg. Ond mae yna ddadleuon oherwydd un gair, sef y gair deirtyd. Mae'r rhai yn dweud bod ti'n bod yn y 15fed ganrif am bod yr hen fardd Dafydd ap Edmund wedi ysgrifennu cofiant i Sioneos. A dwy linell yma'n dod i fewn iddo fo. Fe aeth dy gymar yn fyd, dyrdyr y delyn deirtyd. Mi adawai'r gair yna i'r arbenigwyr i'w ddadla.